Siap-siap roh nasiam ai ma majelis jemaat kuria on, hanami majelis jemaat GKPS Kisaran. Mandihuti ai ma pamasumasuon partongahjabuan ni niombah ni kuria in, Japrianto Sinaga pakon Maria Francisca boru Hutagaol. Hanami haganupan ijon bahat do, tapi on ma na hadir. Na parlobei hata nami, ai ma hubani lae nami pakon besan ijon. Selamat ma hubamu, ai ma lae nami pakon besan, na domma hape ni pajabuhon anak ham hubani tongah-tongah ni ai ma buha jabu, buha anak nasiam, ai ma Japrianto on. Tambah ma hape bilangan i tongah-tongah ni jabu nasiam. Marhitehon permaen ai ma Maria Francisca na jenges on, na bujur on. Halani ai nuhur nami hubani harorohan ni permaen na baru on. Tambah ma semangat nasiam, tambah ma homa ni kesehatan, mardapot-dapot ma homa ni pansarian, marhitehon ni kehadiran permaen i tongah-tongah jabu nasiam. Hanami mangkatahon hubani majelis jemaat, semoga kehadiran hubani ai ma parumahtanggaon ni ai ma Japrianto pakon Maria Francisca boru Hutagaol on, tonggo tarup songon Bapak Pendeta, ya Tuhan mangkatahon marhitehon Bapak Pendeta nangkaning ai, ase sidea pe riap hita manonggohon haganupan kuria on, terlebih sidea parumahtanggaon ai ma na sejahtera, bahagia, marhabiaran hubani Tuhan. Ronsi sonai homa ni ai ma orang tua nami Hutagaol margani na hu Medan. Halani ai nuhur nami hubani niombah ni kuria on, Japrianto pakon permaen nami, ai ma Maria Francisca. Inilah kami kehadiran majelis jemaat, ikut berbahagia kebahagiaan kamu. Dari segi umur, poso pe ham Japrianto, hutandai do ham. Nah, poso bani pargalaon. Tapi yakin hanami haposoonmu lang ai gabe poso hubani parumahtanggaon on. Tapi dewasa ma ham mamboan ai ma permaen ni bapa on. Halani ai, saya kenal Japrianto, kurang lebih kita 2 tahun bersama, belajar bersama. Bujur do ho baya. Anak yang baik. Halani ai nuhur nami, label kebaikan ini jangan kau coret untuk membentuk rumah tangga yang baru ini di tengah-tengah tondongta ai ma Hutagaol on. Halani ai mardapot-dapot ma pansarian, malas ni uhur, kesehatan, na ija ai na pininta ni uhurta, ai ma hubani Tuhan Naibata, sai dapotan ma nasiam, terlebih homa ni ai ma pahompu i tongah-tongah kedua belah pihak Sinaga margani pakon Hutagaol, abing-abingan nasiam untuk holi sayur matua. Tonggo tarup do ai. Halani ai nuhur nami, na paduahon, ulang ianggarhon ham humbani horja i tongah-tongah ni ai ma keluarga on. Halani polisi ham, ai homa iboan ham i tongah-tongah ni keluarga lang boi. Halani ai imam do ham i tongah-tongah keluarga nasiam holi untuk berikutni. Halani ai nuhur nami, hanami humbani majelis jemaat satonggo ma hita, ase keluarga on hubani ujung ni holi mungkah ni sadari on Sabtu 19 Maret 2022, hubani sonon ma jagiah ni pesta on, hubani haganupan sibiak tondong sanina boru gereja untuk na mangkamalaskon ai ma parumahtanggaon nasiam on, Tuhan ma gabe inganan na memberkati nasiam, dilo nasiam, paorot nasiam diri nasiam, ase haganupan ai mendukung ma haganupan tondong, mendukung ma sanina, sanai boru, sibiak huta gereja untuk na laho tonggo tarup ibagas parumahtanggaon nasiam. Nai ma uhur nami, sahap nami, holi adong do ijon ai ma kado pertama dan yang pertama utama. Ai ma hu kuria on. Botohkan nasiam do on aha isin on, hajon ma haganupan podah. Dong pe podah holi hupodah bani haganupan sibiak sanina tondong haganupan. On ma isi ni podah bani Tuhanta Jesus Kristus. Basa nasiam on, pajar nasiam on, yakin hanami ibagas na torsa do rumah tangga nasiam. Serahkon hita ma ai ma kado na pertama dan utama nibere hita tongah-tongah ni kuria on. Terima kasih. Terima kasih. Nai ma sahap nami hubani haganupan majelis jemaat. Semoga hari ini pasti lebih baik lebih jenges ari na madear ibere Tuhan pamasu-masu partongan tabuan ni hubani kuria on, paranak pakon parboru. Diatei tupa, terima kasih ma hubanta haganupan. Mulak ma nasiam ibagas inganan ni bei. Terpuji ma Tuhan. Halani ai, sonari Mauliate ma dipasahat rohanami tu hamu amang panditanami, suang songon i majelis jemaat GKPS na adong di inganan on. Mauliate ma nang di hamu saluhutna, amanta raja, inanta soripada. Tarlumobi ma di hamu na sahorong ni hula-hulanami, songon i ma nang di hamu raja i hula-hulanami marga Hutagaol, suang songon i nang rombonganna. Di las ni rohanta di bagasan sadari on, di na dilehon hamu do holongmuna i tu hami, i ma di na mangulurhon anak dohot parumaennami di bagasan tingki on, dilehon hamu do tingkimuna na arga i, dilehon hamu na holongmuna, rap mangulurhon hita, i ma di pamasu-masuon ni anak dohot parumaennami di bagasan tingki on. Di amanta raja, inanta soripada, suang songon i ma nang di raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni bere, suang songon i ma nang saluhutna raja i hula-hulanami, tarlumobi ma di hamu raja i hula-hulanami Hutagaol. Ala naung simpul do pamasu-masuon ni anak dohot parumaennami. Amang raja, inang soripada, asa rap udur ma hita, i ma tu sopo GKPI di Jalan Wage Rudolf Supratman, i ma di na laho mangan idah na las dohot minum aek sitio-tio, huhut pasahathon adat dohot manjalo adat sian raja i hula-hulanami Hutagaol. Asa rap udur ma hita laho mangan idah na las i dohot minum aek sitio-tio, suang songon i ma nang di hamu pangula ni hurianami, i ma dohot majelis jemaat GKPS na adong di kisaran on, suang songon i ma nang naposo bulung. Asa rap udur ma hita tu sopo naung huparade hami. Songon i ma hata huasi sian hami suhut paranak. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Saluhutna majelis di gareja GKPS on dohot ruas ni huria, saluhutna angka punguan-punguan koor na hubereng hami nangkin mansai denggan markoor di acara pamasu-masuon ni borunami apala di tingki on. Hami sian hasuhuton parboru marga Hutagaol pasahathon hamauliateon ni rohanami di hamuna amang dohot di hamuna inang saluhutna na ro tu bagas joro on, i ma di na mandohoti pamasu-masuon ni borunami dohot helanami marga Sinaga apala di tingki on. Ala naung simpul acara pamasu-masuon, dipangido rohanami nian, asa rap udur ma hita sian bagas joro on tu inganan Balperum GKPI, i ma songon singkat ni bagas ni amangborunami marga Sinaga. Disi ma hita laho mangan indahan na las dohot minum aek sitio-tio, huhut mangalean dohot manjalo adat na hombar tu ulaon habatahonta apala di tingki on. Dohot on, hami sian hasuhuton parboru dipasahat rohanami, mauliate godang ma di hita saluhutna, horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu kasih-Mu, Tuhan. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu, Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu, ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti memaafkan, kasih pasti murah hati, kasih-Mu, kasih-Mu, Tuhan. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu, ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Ajarilah kami ini saling mengasihi. Ajarilah kami ini saling mengampuni. Ajarilah kami ini kasih-Mu, ya Tuhan, kasih-Mu kudus tiada batasnya. Kasih-Mu kudus tiada batasnya. Kasih-Mu kudus tiada batasnya. kasih setiamu di dalam hidupku, ku bersyukur, ku bersyukur, Bapa, ku bersyukur.